Mate. Tuni a Jesu min tawh amah khan hong vak ding i siapa Pastor Daniel Mur Vum Khan Mung Jesu min tawh a sam hi nei le. Kei le hun hoih hun pha hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni i chairman pa active mahmah i mate. Tua dan a i maitaite nuam ahi ve maw. Ina mi tawm hang i cia le kitawm peuhmah kei mate. Hih teng soklek bang lei ding hi leng honpi khat mah lei kul ding mate. Ei pawlpi bel Topan thupha hong pia guai tuni inah mun tuamtuamte ah operasi ei zong mate lungkhamna tampi mat le hen tampi om hi mah leh tuni inah a biakinn siangtho sungah hizah hong kipuak thei ahih maninah Topa min i phat hi. Ni guk sung tawntung Topan hong ompih a, tua ni guk sungah zong pen thupiang tampi om zel ahi ve maw. Zan hala zong pen pawlpi min tawh sepkhiatna khat kinei inah makaite, khangno makaite i gelna maw, tua khit teh a makaipi ahi Khaino John pa i gelna tawh khangnote inah Zomi League a va sui kei kai ve maw. Ko zong va pai inah kai ve ua ci pong ni maw, ko zong va pai kai teh. Inah a tua a mazana pen mate, a mazana pen kua teng pai thei ding, tua ci ding, tua ci ding ci inah a kamtam penpen Sia Kim Pu mah hi ven cin maw. Aman ah na pai thei dia ka cia leh pai thei kei ning ci. Tua leh Sia Kim Pu inah bang ci hiam cih leh nikum 2016 inah a thumna hong ngahpih hi veng ci ahi ve maw. Kong pai a leh a thumna kong ngahpih hi ci. Tua leh Sia Kim Pu hong pai a leh hong pai thei lo ding ci leng a thumna bel lam ethuai kei inah a khatna a hiam a nihna a hiam ngah sawm ni ci inah ken message a khak kik kai ve maw. Tuate khua hong vak petmah ka va pai a leh Sia Kim Pu na na om ta leuleu. A gambut mate a but sangpi khat tawh kithuah liamluam hong pai hong kilang. Ka lungsim ah Sia Kim Pu hong kilang kik ahih teh a thumna mah ngah kik ding hi ve maw ci ka lungsim ah tua gel maw. Tuate hong kisui a khatna pawi masa pen hong sui tha ngah lua kisa gawl guk taka hong zo. A khatna i mawk diam mate lawmte hong hoih ve cia le a pawi nihnate a gawl li a hong lel ta leuleu. A pawi thumna zong hong lel, a pawi lina zong hong lel to inah kamphatna tawh tua hi leh Sia Kim Pu hong kilang ahih hangin ah a thumna bel ngah zo kei ni maw ci kei bang a ciahsa ne maw. Ahi hangah Sia Thum Hung na na om tentan inah a result a genkhiat uh teh ah AZAC te inah a thumna ngah leuleu hi hang. Halleluiah. Sia Kim Pu hong kilatte a thumna mah hi leuleu mate. Sese inah tuate bangci dan inah a thumna ngah thei hiam, ei pawi khat bek zo hi lo hiam ka ci a leh lawmte ko i nih bel amau hoih inah amau zo toto in ahi hangah ei team thum pen pawi khat tek, pawi khat tek bek kizo inah ci. Ahi hangah tua lakah ei bel i zawh sunsun pen deihtaka zo i teh ah ei mat pen sang pen ci zaw ci. Inah a thumna kingah e kai ve maw. En sum hon khat zong kiciahpih hi mate. Ina Topa thupha hi, lungdam. Hih te pawl mate kum nih sung bang pen i pawlpi mi na kipa nawn lo, hih te bangbang ahi zong na minam vai ahi mah ina, hih bang ina i hih ciang ina i pa loh zong nuam kim lo ahi mah ina, kimel theihna ahi mah ina ci ina kipa hi maw. A yin bel ngah zo kei hang, ahi hang ina hon khat bel ngah hang mate. Topan minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Hih banga i kimawl ciang ina tua i kimawlpih i lawmte tawh kimel thei a mate, mun tua tengah nang koitaka sem na hiam, nidangte zong kimu ding mate, nang bang pawlpi na hiam cih gen kul lo a mate, i pawlpi le i nuntakna ina lak thei ding hi hang cih tuni ina hong gen nuam ing. Khai le, i hunte pai toto ding mate. Tuni ina in thupi ding ina bang deih ka hiam cih leh, nuntakna tui mate. Nuntakna tui hi ina, a lim khat hehpihna tawh hong suang leuteh i gen nop pen bang hiam cih leh Jesu le Samari numeinu kihona hi maw. Jesu le Samari numeinu kihona hi. Dena i Lai Siangtho simah bang ci hiam cih leh, ahi hangin ken ka piak tui a dawn mi peuhmah in a dangtak kik nawn kei ding hi. Ka piak ding tui in tua mi sungah tuikhuk suak ding a, tua tuikhuk panin nuntak tawntungna tui a phul ding hi. I Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Topa mai-ah ki-apna tomno khat nei ni. Topa lungdam ung ei, tuni in ah hun pha hun kilawm nangman nong pia kik a, aw ka Pasian, belhawm hing, na Kha Siangtho in hong dim in, na tanote Topa Pasian tuni in ah nuntak tawntungna a ngah theih nang, dangtak kik nawn lo a Topa Pasian aw, tuisam amau sungah a phul theih nangin ah na Kha Siangtho in ah a lamdang in ah na nong sep nang nangma khut sungah Jesu min tawh kong ki-ap hi Topa Pasian. Amen. Kai le, ute naute, pawlpi dangte lam ziahziah in bang hangin ah Seventh Day te lam lo a le, a hang khat hong gen sin vua. A hang khat hong gen sin vua, suakta ziahziah ding tuni bel maw. A lutsu nuamte na na lutsu mai hen Jesu min tawh maw. A lutsu lote suakta ziahziah ding hi lele ve, chairman pa nong pankhia ta hi te. Bang hang lam lo? Pawlpi na lam kham maw le? I doctrine le i bylaw in lam a kham na? Kham lo mate, lam thei lo cih lah om lo. Ahi hanga kilam lo ahi ve, kikhut zep in ah, nunga ZBCM biakinn hon a, a hon ni bel pai lian lo in ah, tua GS pen lawmpaite ci in ah zan khat va pai kai ve ua. Zan khat va pai in ah lam ziahziah in ah, kiban tang kaih pe, kei bel hong kai sam lo in ah, lam ziahziah, en bel i hih theihna ciang khut beng mate. In ah, tua bang in ah nuam tak in ah hun kizang to ahi ve. In, ka lungsim ah hong om pen bang hiam cih leh ute naute, tuni in ah mi tampi in ah Pasian min phat in ah lam ziahziah, guai ni guk sung deihtak in ah na sem in ah, ni sagih ni ciangin ah mate, i lawm ngaih pian zong om ding, nungakte tangvalte zong mate, i lawm ngaih pian zong om ding, lawm ka cih teh kholhpih lawm le gual ahi maw. Tuate i ngaih pian zong om ding in ah, tua Sabbath ni a tun ding kingaklah mahmah ahi ve maw. I kimuh ciang zong pen nuam mahmah, kisuakta mahmah ahi ve. Gentehna in ah thong sungah om ding mate, thong sungah om ding in ah, tua thong pan in ah pusuak ding in ah, i pusuah teh bangzah tak in ah nuam hiam? Tua ciang in ah biakinn ah pai leng bangzah tak in ah nuam ding mate. Ka tapa Mangpi thong sungah om laitak a, tua zum mate, yungtheng a ka muh a ong dot khat ka lungsim ong sukha mahmah pen bang hiam cih leh, tuni bang ni a le ci mawk ahi ve. Tuni bang ni a le ci in ah, i lungsim ah i ngaihsut teh a, aw, a omna uh pen sun mate, nitak sun zan kilamdang lo a kikhum ci pai teh a, bang ni a hiam thei lo, nai bangzah a hiam cih ding ah a nai teng kilaksak mate. Ci dan a i ngaihsut teh, aw, hih zahta suakta lo mate, thongkiate. Tuni in ah eite suakta tak in ah hih bang in ah bia thei i hih man in ah, khat veivei ciang in ah khut beng in ah khat veivei i diang zong pen khial lo hi ci pen ka lungsim ah hong om ahi ve maw. Ahi hang in ah a tawntung a i lam sawm ciang bel zong tua pen hi kim lo ding mate. UPC ten bang ci hiam cih leh, amau hong kipan ta, a kipat teh a, a lai teng pen awngsak in ah, amau teng pen kizui in ah, a peih lo pipi zong kikai in ah, a tua teng kizui ngetngat kei mate. Tua pen bang hiam cih leh lam ding dan a a ngaihsut teh khelhna zong tampi om ding. Ahi hang in ah i lungdamna hang in ah khat veivei mate, i dianna khut beng a lawp tak a i omnate pen Topa hoihna hi ci pen tuni in ah a thak in ah hong gen nuam ing. Kai le, tan 10, Kawlgam ah tan 10 kiphi ngeingai ahi ve maw. I neu lai pan in ah tan 10 pen za ah 10 bang a on a le pen a hoih mahmah a kituat ahi ve. 1988 kum in ah Tahan a thak a nit pan in ah tan 10 ong kai ve maw. Tan 10 ong in ah ong bilbel pawl kai ve maw. Bang hang hiam cih leh ko Tahan a thak a nit pen sang pen hoih lo lo ahi ve. Ka siapa uh chemistry siapa in ah bang ci hiam cih leh kum khat sunga lai ong hilh pen tenkhansa a lang bek zo. A lang bek zo in ah, sia a lang bek i zo ve ci a le, a lang pen ni kum teh zom ni e ci phiuphiu. Ke ding tei cia lua maw. Teipan lai hi in ah, lahak mahmah mi 200 val sungah pen Pasian huhna tawh mi li ong kai ve ua. Mi li ong. Tua lo kum dang ah zong pen se ngitngiat mate, tan 10 pen on hak mahmah. Guai, a hang bang hi ding? A hang bang hi ding? A hang khat om ding ahi ve maw. A hang a tuamtuam om inteh, ahi hang in ah ka gen nop a hang khat om ahi ve. Kimpu, nang na thei na, a hang bang hi ding? Tan 10 ong hih zahta in ah i tawm pen. Mi khempeuh ongsak lo, a sitten ongsak lo. Sia Kim Pu gen tua maw. Tua leh, kua? Mungtawng nang bangci ngaihsut? I sin lohte hong dongna le, tan sawmah. I sin lohte hong dongna. Dong lo maw. Ahi hangin ah, a nawngkai in ah i siam lohte hong dot sese te a ki-ong lo hi e maw. I sinte a sin bekbek hi. Hih question pen tenkhansa sungah om kei cih pen om peuhmah lo hi ve maw. Ahi hangin ah tua pen hong dot sunsun pen kisiam lo sese ve maw. Tuni in ah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, bang hangin ah tan sawm ki-ong lo hiam i cih ciangin ah maw, lai pen a bul panin ah kici lo ahi ve maw, kici lo. Tan nih tan thum pan a hoih taka kiman pha lo ahi ve maw, kiman lo ahi te sa ci lo. A sa ci, a sa ci kisam ahi ve, an nek ciang mate, a sa ci ciang i ci dam. Sa ci i cih pen bang hiam cih leh, lai hoih taka a ci khan panin ah i zawh ciangin ah tuate tan sawm zong pen a ki-ong hi. Maw, hoih taka i zawh loh ciangin ah tua teng panin ah damdam in ah kinelhsiah to, kinelhsiah to in ah tan sawm a kikholcip, tan sawm a ong thei nawn mahmah lo in ah om hi. I Khristian nuntakna a diakdiak in ah ei Seventh Day Adventist te ci mai ni maw, midangte bel amau tawh kisai in te, ei Seventh Day Adventist te in ah mite bangin ah lungdamna i ngah lohna, mite bangin ah i gahkhiat lohna, tuate in ah bang hiam ci-a ka ngaihsut ciangin ah ute naute, i kisap tampi om kha ding hi. Pu Zo Siama in ah bang ci hiam cih leh, tuni-a kong gen dingte pen piangthak khinsate bek, Seventh Day a sitte bek hi, a dangte hong pai dah un ci se ve maw. Bang hang hiam cih leh tuni in ah gospel sanpeuh kipia lo ding hi, ci in ah. Mate, Ellen G. White thute kigen in ah, pawlkhat in ah sang zo lo i ve maw. Ahi hangin ah san zawh loh ding in ah zong om thei kha mah inteh. Tuni in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh, a bul masa penpen ahi i gospel sanpeuh pen tuni in ah a thakin ah lumsat suah kik ding hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. A telsiam ding ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pianthakna, mate, pianthakna. Na lamin na lam kei ta zong ah, na sunglam lam lungdamna. Siat ni penpen ah zong na kihehnep zawhna. Haksatna na tuah ciang zong na lungkhamna teng tungtawn a lungmuanna thak na ngah theihna, tua pianthakna, a sungtawng pianthakna le sungtawng khamuanna pen tuni in ah Seventh Day te bek tham lo, AG te, Tuiphum te, Khristian Jesu a um a sangte khempeuh Pasian in ah hong pia hi. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua tungtawn in ah i kalsuan zia pen, i kalsuanna tungtawn in ah pawl a tuamtuam a kikhen hi ve. Ellen G. White in ah bang ci, Pasian mite pen Seventh Day bek tham lo mun tuamtuam ah zong om hi i cih pen, hih gupkhiatna a na tel a tua sungah a ki-apte hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Khai le, Johan in ah hih thute pen hong gen in ah, Johan a lian 3 ah pianthakna pen a masa penpen in ah kua tungah hong gen hiam cih leh, Nicodemus tungah hong gen ahi ve maw, pianthakna. Mi khat in ah a pian kik kei a leh Pasian gam tung lo ding hi a cite, Nicodemus in ah telsiam lo in ah, kei putek khin, a picing khin pen nu sungah lut kik ding in ah suak kik ding maw ci telsiam lo. Thakhat in ah telsiam lo. Jesu i gen teng zong damdam in ah, amah in ah thakhat a sang lo in ah inn ah ciah. Ngaihsunsun in ah tua Jesu a nasep kipat ahi ve maw, a nasep kipat tung in ah Nicodemus in ah tua bangin ah na na dong a, ahi hangin ah Nicodemus piangthak hi cih zong kigen lo, Nicodemus in sang hi cih zong kigen lo. Ahi hangin ah Nicodemus i min hong kilat kikna pen bang hiam cih leh, Jesu singlamteh tungah si in ah, ahi na, tua singlamteh tungah a kikhai pen Joseph le Nicodemus in ah la in ah hoih takin a va vui hi ci ve maw. Tua takah Nicodemus i min hong kilang kik e maw. Tua hi teh hih pen Messiah, Pasian mi hi cih a theih manin ah uisi aksi a, mate, tua bangah a kikhai ding deih lo ahih manin ah amau i neihsa teng tawh han lei in ah tua tengah na na vui hi. Tua ahih manin ah ama sungah zong pen tua khamuanna pianthakna pen om hi cih a thakin ah hong telsak hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Ahi hangin ah ama i theihna tampi a menah damdam inah tua tung paninah Jesu thute tungtawn inah kiconvert to a. Tuni a i gen ding ahi a le pen Samaria numeinu maw, Samaria numeinu hi. Hih tangthu pen Gospel bu li om a, hih Gospel bu li inah bang hiam cihleh Matthew, Mark, Luke, hih teng thum pen synoptic gospel ci hi ve. Bang hiam cihleh synoptic a cihteh similar, kibang kimpian. Matthew i at pen Mark ah zong om, tua khit teh Luke ah zong om, Matthew a om tamzaw ahi ve. Ahi hanginah Johan lai-at pen tuamse ahi ve. Maw, Johan lai-at pen tuamse inah, amanah tua teng thum i khumkhak lo honpi khat khumkha. Amah zong nungzui ahi ve maw. Tua inah a khumkhak ahi Samaria numei thu pen maw, tuni inah gen ding hi hang. Jesu le a nungzuite pen amaute inah Judea gam paninah Galilee gam zuan inah pai uh hi ci. Judea gam le Galilee gam a zuan dinginah a pai uh cianginah a kikalah pen Samaria-te i omna mun maw, tua pen nawk kul hi ci ahi ve. Nawk kul. Samaria-te le Judah-te pen a taktaka unau phukhat maw, Abraham suan, Jacob suan hi a, Judah-te, Samaria-te ahi a leh amaute inah kituam bawl mahmah inah maw, Judah-te inah bang ci hiam cihleh tangthu nei ahi ve maw. Judah-te le Samaria-te pen BC 722 inah Assyria-te inah Samaria lamte pen maw, tuate pen ong zo inah, amaute inah gamdang mi a gam sunga hon khat lutsak inah kitengsak, biakna pen Khristian mate tua Jehovah a biak uh hanginah a dang tawh kigawmkhawm, amau zong mi sit nawn lo, a biakna uh zong sit nawn lo ahih maninah maw, tua tak paninah Judah-te inah amau tawh kikholh ding pen deih lo ahi ve, Gentile-te maw, amaute pen hih minam dangte tawh kigawmkhawm ahih maninah cinah deih lo. Tua pen hun hong pai toto BC 722 pana maw, tua hong pai toto pen Jesu hun laitakah zong pen Samaria-te le Judah-te pen kikhen mahmah hi ci ahi ve. Mi tampi inah Galilee paninah, Judea paninah Galilee a pai uh cianginah Samaria gam pen nawk kul ahih teh pawlkhat inah tua Samaria gam pen hel inah maw, tua pen kimkot inah pai uh hi ci ahi ve. Gamla zaw tham, tua zah nangawnah amau Samaria mite a mu nuam lo ahi ve. Ahi hanginah Jesu le a nungzuite inah Samaria gam pen kantan uh hi ci ahi ve maw. Kantan inah tua takah Samaria gama om ahi Saikar khua a khuagei-a tuikhuk khat ahi Jacob tuikhuk ah Jesu pen tua banginah gospel puak inah vak kawikawi tawl mahmah inah tuikhuk gei-ah hong tu hi ci. Maw, tuikhuk gei-ah tu inah nungzuite inah khua sungah an lei dinginah va pai uh hi ci. Tua banga a tut laitakinah ci ve maw. Tua banga a tut laitakinah numei khat hong pai hi ci ve. Numei tuitawi ding khat hong pai. Numei tuitawi ding khat hong pai inah a mel pianzia le amau i silh le tenteng i et cianginah hih pa pen Judah-te hi, hih pa pen Samaria-te hi, hih nu pen Samaria-te hi cih pen kitel mang uh ahi ve maw. Kitel mang inah zong kiho sawm lo, ki-en hithiat. Tua pen Samaria numeinu inah tui pen tawi ahi ve maw. Tui pen tawi inah tua khit cianginah tua Jesu inah bang ci hiam cih leh hehpihna tawh na tui hong dawnsak in ci hi ci ahi ve maw. Hehpihna tawh na tui hong dawnsak in a cih cianginah Samaria numeinu inah lamdang sa ahi maw. Nang bang hanginah a tui pen zong pia kha ding ahi ve, a tui dawn hi cih bel om lo, ngen ahi ve. Tua khit ciangin bang hanginah nang inah Judah mi hi gige a kei Samaria nu kiangah tui hong ngen na hiam? Amau minam nih kikal a mate a kidaidanna pen Jesu inah siasak inah tua banginah tui ngen hi ci ve. Lamdang sa. Tua teh Jesu inah bang ci hiam cih leh, hi mah hi, ahi hanginah hih tui hong pia in a kici pa thei leteh tua tui nong piak sangah a manpha zaw tui pen amah in hong pia thei ding cih pen maw, thei ding hi teh ci hi, ci ve maw. Tuate Jesu inah a tui zong dawn kha ding, mate, tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, kei hong piak tui ahi a leh, ci ve maw. Kei kong piak tui ahi a leh, hih tui na dawn vua leh na dang uh tang tak kik kha mah inteh. Ahi hangin ah kei kong piak tui na dawn vua leh, a dawn mi peuhmah in ah dangtak kik nawn lo ding hi. Dangtak kik bek lo bek tham lo in ah, ama sung panin ah tua nuntakna tui phulkhia dinga tuate midangte in ah dawn ding hi ci-in a gen hi ci ve maw. Tuate ah tua numeinu in lamdangsa. Tua numeinu in ah tui tawi pen haksa a sak mahmah hi ve. Bang hang hiam cih leh ei khuaneu khawng ah zong ngaihsun leng mate, numeinote, nupite zong in ah, ei lawm tui va tawi ni ci-in ah tui tawi in ah va pai ngeingai. Tui a tawi pen a tamzaw numeite hi ve maw. A tamzaw numeite te, a tamzaw numeite te, numeite in bang ci, guai, huanu na thei na, huanu pen maw tua bang tua bang hi na, nung in ah tua bang mu ing in ah ci ei zong in ah amau pen a kikopna uh a mate, kigensiatna ei zong mate, thuman ei zong in ah tua bang na gen in ah, tua bang na kikum in ah tui tawi in ah om uh ahi ve. Tua pen Samaria numeinu pen ama i nuntakna a deihtel zong hi kha lo masa ding ahi ve maw. Tua bangin ah a nuntakna siangtho khol lo ahih manin ah mite i tui tawi loh hun ahi maw. Nai 6 kim ci ve maw, nai 6 kim i cih pen sun nai 12. Sun nai 12 a diakdiakin tuicim a kingah nadingin ah zankhua in ah tui pen hong phul ding a, tua tuicim a kingah nadingin ah zingsang tunga mite in ah tui va tawi tek ahi ve maw. Tui va tawi tek in ah, tua teng a tawi khit uh teh tui zong cim nawn khol lo. Mi a tui a tawi zong sun kima om nawn lo. Tua laitaka mi om loh lai-a a va pai-a tui a tawi pen Samaria numeinu ahi ve maw. Mi teng kihta om, ama i nuntakna zong cimtak huai mahmah mate. Ama i nuntakna kisuanna tampi zong om kha ding ahi ve. Tua hi teh ah, tua tui a piak ciangin ah bang ci hiam cih leh, tui a dangtak nawn lo ding, tui tawi kul nawn lo ding, tua pen hih maw, ken ka pia thei hi a cih teh, Topa aw maw, Siapa aw, tua hi leh tua tui hong pia in ci-in a ngen hi ci ve. Maw, ama i nuntakna bang ci, guai, nisima tui tawi. Mi teng, mi a om lai hiam ci-a ka gal et et, mate, mi om loh teh a ka tui tawi cimtak lua ing, mate. A hun a etna tawh, a tui tawi teng a thadahna tawh bang ci, tui tawi kul nawn lohna tua hih pan thei hi ta zen ahi a leh ci-in ah, tua ahi a leh ci ve maw. Tui tawi kul loh dan hong hilh in a cih ciangin ah, ei, tua hi leh hong hilh mah ning ei, numeinu aw, maw, numeinu aw. Tua hi leh tui tua bangin ah tua tawi kul lo a, mate, sunglam pana phul theihna hong ngaihsun ning ei. A masa in ah tua na hih ma in ah na pasal va sam in ci-in ah dong hi ci ve maw. Na pasal va sam in a cih ciangin ah bang ci hiam cih leh, tua nu zong pen, amah zong numeite bang ci, numeite bang pen a hih loh, a hih mahmahna zong pen hi het lo banga teioh sawng a siam mahmah hi ve. Pasalte sanga siam zaw ci mai ni maw. Bang ci, lawmte in ah, tapkha tunga, mate, tapkha tunga a hi gige khat pen tua mun ma a kiciam ngam numeite hi ci se maw. Se se in ah, pasalte zong hi sam inteh mate, zuau hat. Pasal zuau hat zong tampi ka theih om hi ei mate. Ai na, ci pong, numeite lungdamsak phot ni in ah. Tua numeinu in ah bang ci hiam cih leh, pasal nga na nei, hi nai lo maw. Na pasal va sam in a cih teh, pasal ka nei kei hi ci ta hi ve maw. Pasal ka nei lopi kei, mate. Hong en ve, a virgin lai ka hi ve a ci nuam ding hi ta hi ve maw. A mawhna teng a thei lo ding sa. Tua teh a aman bang ci hiam cih leh, pasal ka nei kei hi ci. Tua teh a, a siapa in ah, mate, Jesu in ah bang ci hiam cih leh, tua na gen pen man mah hi. Tu laitaka na ompih zong na pasal hi lo hi. A man takpi kong gen in ah, pasal nga na nei khin hi, nga na nei khin hi a cih teh a, nga na nei khin hi. A lungsim a numeite bel a lungsim manlang lua mate. Pasalte ne maw. Pasalte in ah thu khat, mi khat in ah thu hong nong ding, a tua teng bek kingaihsun in ah tua kigen thei. Numei in ah ci ei ve maw, nasep khat in ah thum bang, li bang, nga bang sem thei hi ci ei ve. A khat bete gentehna in ah puan a khui kawm in ah maw, puan a khui kawm in ah a lawmte tawh kiho ding in ah gensia thei ding ahi ve. Tua kal ah hih tengah kunza zuak kawm ding mate. Hih zah man ei, sum khiat, hih tengah a puan khui kawm tawh buai mahmah lo ei ve. Pasalte bel khat bek tawh kibuai lel hi ei. I lungsim, i khuak pen maw, numeite tawh i kilamdanna tua dan hi ci se ve maw. In ah amah zong ngaihsun zungzung in ah, pasal nga na nei hi. A khuanung ngaihsut kik teh a, a lupkhoppih pen a ngaihsut teh a, nga lianlian na na pha lai zang mate. Hih pa na thei hi lo maw ci ta. Tua teh a, ei, hi lopi ing, kei virgin hi ing ci nawn peuhmah lo maw. Ei, siapa aw, nang pen kamsang na hih lam ka thei hi, ci hi ci ve maw. Kamsang na hih lam ka thei hi. na khempeuh thei ahih teh a, kamsang na hih lam ka thei hi. Ko ka pu ka pate un maw, hih tengah mual tungah, Gerizim mual tungah kote na ka bia uh a, note un ahih leh Jerusalem ah na bia uh hi ci maw. Tua bangin ah biakna a kinei khin hi a cih ciangin ah, Jesu in ah bang ci hiam cih leh, tua banga pai kul nawn lo in ah mun khempeuh ah lungsim tak tawh biak ding hun hong tung ta hi. Tuni in ah hong tung ta hi. I Pasian pen kha hi a, a bia mite in ah lungsim cihtak na tak tawh biakinn ahi ta zongin ah, a koi a koi ahi zongin ah biakna hun hong tung ta hi ci-in ah gen hi ci ve maw. Tua bangin ah hong gen ciangin ah hih a tangthu pen, mate, hih danin ah gen suk ni maw. Amah in ah a khelhna teng pen a theih ciangin ah, mate, tua panin ah Pasian thuman pen hong thei in ah, Jesu in ah, tuate bang ci hiam cih leh, Siapa aw, Khazih a kici Messiah hong pai ding cih pen ka um uh hi, a cih ciangin ah, hih mah hi, tua Khazih Messiah a kici mite in ah a ngakngak uh pen tua nang hong hopih pa hi, ci-a a gen ciangin ah amah zong puak bakin ah tel ta, ei, Khrist, nidanga ka lungsima ka lunggulh mahmah, mate, tua Khazih Messiah pen hih hi ci-in ah lungdam lua in ah, lungdam lua in ah bangci, a tuitawina van teng pen nusia in ah ci ahi ve. Nusia in ah khua sungah va tai vingveng in ah, amah in ah, ei, lawmte aw, khuapihte aw, Messiah a kici, mate, ka mu khin hi, amah in ah ka gamtat khempeuh thei khin hi, ci-in ah va gen hi ci ahi ve. Va gen in ah tuate a khuasung mite hong pai in ah, tua a khuasung mite hong pai in ah Jesu maw, tua bangah a va tai kal in ah ci, a va tai kal in ah nungzuite hong tung, nungzuite hong tung in ah, nungzuite in ah, Siapa maw, nungzuite hong tun ciangin ah Jesu tawh, Jesu le Samari numeinu na kiho lai ve maw. Tuate a, hih nu, hih siapa in ah Samarite, hih banga numei namdangte bang hangin ah ho nuam se hiam ci, lamdang sa, Siapa aw, bang hangin ah ho na hiam cih lah dong ngam lo ahi ve maw, en giaugiau zawzen. Tuate a numeinu pai vingveng, a pai vingveng ciangin ah, Siapa aw, an ne o, a cih ciangin ah, ei, note theih loh an ka nei hi. Kei hong sawlpa i na ka sepna pen kei a dingin ah an lim pen hi, ci hi ci ahi ve maw. Tua khit ciangin ah tua numeinu dena i gen pen, mate, khuasung mite hong tai in ah, en in ah, ei, Messiah maw, Pasian thu tua takah a theih nop teng a dot uh ciangin ah, Jesu in ah a hilh ciangin ah maw, tua teng panin ah amaute in ah kho in ah, tua Saikar khua Jesu ni nih tam in ah, tua bangin ah mi tampi tak pen piangthak hi ci. Hih thu i et ciangin ah, ute naute, ka gen nop penpen in ah bang hiam? Tua numeinu in ah, maw, tua numeinu in Messiah a kici tua a theih, a pianthak nadingin ah bang kisam masa pen hiam cih leh, a masa pen in ah bang hiam cih leh maw, amah in ah Pasian thu ah a dangtak masa hi ci. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pasian thu ah a dangtak masa. Ute naute, tuni in ah Pasian thu theih khin ing ei. Ka theih zah tawh lungkim in ah ka om sung teng pen kidangtak thei lo e maw. I nuntakna ah na kicin lohnate, na kisapnate hoihtakin a ngaihsun. Maw, tua numeinu in ah pasal nga tawh a omkhopna, mite i etneuna pen amah in ah lungkim dek lo e maw. A nuntakna pen dangtakna nei ahi ve maw, dangtakna nei. Mite i accept theih ding leh, mate, ama i nuntakna mite bat theih a lungnuam taka om nading pen lunggulh den hi ci ahi ve maw. Lunggulh den. Tua tak panin ah amah in ah mawh nei ahih lam kiphawk cihna ahi ve. I telsiam na, mawh nei ahih lam kiphawk hi ci. Tua ahih manin ah aman bang ci hiam cih leh, Johan a lian 4 a neu 15, Sia aw, ka dangtak nawn loh nadingin ah tua tui hong pia in, ci hi ci. Ka dangtak nawn loh. Sia, nong piak ding bel duh tuan kei ngei ci lo ahi ve maw. Bang hang? Dangtak nawn loh nadingin ah amah in ah ngen hi. Ute naute, tuni in ah i kha lam i dangtak hiam? Na nuntakna lungkimsak in ah Seven Day hihna tawh i lungkim hiam? Na nuntakna maw, ka nuntakna kiphuahphat ding tampi tak om ding hi. Bangci bangin ah kiphuahphat ding ka hiam? Mate, Lai Siangthote sim in ah i nuntakna kiphuahphatna, khanlawhna, pianthakna, piangthak i cih zong pen khatvei bek tawh hi lo, kipiangthak toto hi. I tel beh tohna tungtawn ah i nuntakna kilangto in ah tua bangah a picing to ding hi ve maw. Khatvei pianthakna tawh, khatvei i phawkna tawh piangthak khin a kicing khin i sak a leh mate, i siate upate hawm thawh mang in ah pawlpi sung buaisak mi tampi tak om ahi ve. Damdam ah a khangto dingte hi hang. Tuni in ah i dinmunte kingaihsun in ah eite in ah a lunggulh siam a tate maw, bangci dan in ah hih nuntak tawntungna tui dangka dak kik loh nading in ah hih tuite nei ngah thei ding ka hiam cih a lunggulh a tate i theih dan in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A nihna bang hiam cih leh, ei, tua leh tui duh ing ei a cih ciangin ah, heu leh a ci pah na, ci pah lo ei ve maw. Bang ci hiam cih leh Jesu pen leitung vantung a ukpa a pil penpen, Solomon pil mahmah i cih zong pen Jesu piak ahi ve maw. Tua manin ah bang ci hiam cih leh, ei, tua tui na dawn ding a leh na pasal va sam in ci ta ahi ve maw. Na pasal va sam in. Na pasal va sam in a cihte ah, ei, sia ken pasal ka neih lohpi a cih hangin ah mate, tua na pasal ma, tu laitaka na ompih zong na pasal hi lo, pasal nga na nei khin hi a cih ciangin ah, tua bang ci keng ci lo in ah amah in ah tua teng pen letkhan hi ci ve maw. Tua teng pen amah in ah confess hi mah ei cih pen a lungsim sunga thei hi ci. Pasian santak biakpiakna in ah bang ci hiam cih leh i mawhnate sel lo ding hi hang. Paunak a lian 28 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, a mawhna a selcip lo pa in ah thupha ngah a, tua nu tua pa in ah mawhmaina ngah ding hi. Halleluiah. Tuni in ah Pasian kiangah i pai ciangin ah i mawhnate pulak ding hi hang. Mawhna pen tua Steps to Christ a om ahi ve maw. I mawhnate pen mipi tunga i pulak ding om a, pawlkhat leuleu Pasian le nang kikal beka na pulak ding zong om ahi ve. Pasian le nang kikal beka maw, na pulak ding, mipite tungah i pulak ding om a, i lawmte tungah, i khelhte i lawmte tungah ahi na, tua bangin ah om hi ci. Tuate pen eite in ah pulak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tawntung nuntakna i ngah nadingin ah Jesu in ah na pasal va sam in, kiniamkhiat in, na mawhna teng kiphawk inla kei kiangah hong pai in a cihna hi. Telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih nuntakna tui pen koi teng pan hong pai hiam? Dangtak nawt lohna pen Johan a lian 4 a neu 26 ah bang ci hiam cih leh, tua sia aw ci ve maw, numei nu in ah, sia aw, hih mah hi, na khempeuh a kicingsak ding Messiah hong pai ding cih pen ka lam-en uh hi a cih ciangin ah, numei aw, tua Messiah na lam-et uh pen tu laitaka na kihopihpa na gei-a om hi a cih ciangin ah amah in ah zong telsiam hi. Tuni in ah nuntakna tui hong pia thei ding a dang om peuhmah lo in ah maw, leitung le vantung a bawlpa tua Messiah hi. Sawltakte a lian 4 a neu 12 ah bang ci, leitung vantung vannuai-ah mate, mi khempeuh, na khempeuh lakah eite hong honkhia ding min dang khat zong om lo hi. Jesu bekin ah hong honkhia thei hi. Tua Jesu eite a lunggulh tek dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Jesu a mantakah i muh nadingin ah eite in ah i mawhnate kipholak in ah, i mawhna khempeuh kipholak in ah, kisikna lianpi tawh ama kiangah i zot ciangin ah, ama kiangah i pai ciangin ah, tua in ah a tawntung a tawntungah a kang thei lo ding nuntakna tui hong pia ding hi. Tua hong piak pen bangci theih ding na hiam cih leh, tua numei nun bang ci, tua khit ciangin ah lungdam takin ah ngah kisa in ah a khua lamah tai vingveng. A tai pen Jesu kihta lua a tai maw le, a nungzui dangte kihta lua a tai maw? Hi lo hi. Ama thungah thak pen maw, tua a thutheih thak, a ngah thak pen, tua pen amah in ah, amah bekin ah pai zo lo, amah in ah a hilh dingin ah, a nek ngaih ahi a khuapih, a tuipih, a u le nau teng kiangah va gen hi ci ve maw. I gen nop penpen in ah, i mawhnate kisik kik in ah, thum kik in ah, Jesu kiangah i pai ciangin ah, Jesu in ah tua teng pan ah khamuanna taktak hong pia. Johan masa a lian 1 a neu 9 bang ci hiam cih leh, eite in ah i mawhnate imcip lo in ah ama kiangah thum in ah i pai ciangin ah, amah in ah eite mawhna hong maisak ding hi. Halleluiah. Na mawhna maisak zah dongin ah kiniamkhiat in ah Jesu kiangah na pai ngei hiam? Thum ziau in ah tua teng tawh hiam? Na lungsim sungah khamuanna taktak hong tung hiam? Ute naute, tuni in ah Pasian pen kha ahi a, amah a biate in ah lungsim cihtak, lungsim pumkha khempeuh mate, a hih theih khempeuh tawh bia ding hi a cih pen tua hi. Khamuanna taktak na ngah nadingin ah na lungsim khempeuh puatham bek hi lo in ah na biakpiakna tungtawn ah Pasian ah khamuanna ahi pianthakna taktak hong pia ding hi. Topa'n minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tua na ngah khit ciangin ah bangci? Lawm, mate, lawm ngaih khat pen vasa ei ve maw? Vasa in ah i lawm dangte zong kihilh tuan lo ve maw? I lawm hoih pen zong kihilh kha thei ai ve maw? A dang bel kihilh kha lo ding in ah, ci mai ni. Ka lawmnu tawh ka kingaih ma un ah ken vasa kai ve, laikhak in ah mate. Khat vei khak, nih vei khakna bel hong thuk pah sam lo in ah, a hiangah i kimuhte bel sia lo cih bel a mit hah khawng le hong hona pan a kithei ai ve maw? A thumna khawng pan a hong thuk tak ciang bel kilungdam mahmah, i lawm hoih penpente khawng bek kigen ai ve maw? A dangten thei lo. A dangten thei lo in ah a hiangah ei kingai ko bang pen, ka kingai uh pen mi tamin thei khol lo e maw? A kingai lo khol lo banga om in ah, lawmnu i u ka naseppih om ai ve, a ledan siamah ka seppih om in ah, tua tawh pen kinak khol, kizui, kisukzui, kizuk tozui, tua tawh a kingai dingah mi nong tuat a hiangah kei ngaih pen a tuam hi sek ai maw? Tua pen i sungah pen khamuanna om ai ve. Ai na, i lawm ngaihte in ah a phi hong piak ciangin ah khamuanna, lungdamna le lungkimna om in ah, tua mah bangin ah ute naute, Jesu kiangah na pai ciang maw? Tua khamuanna taktak na ngah hiam? Tua hi ei tuni in ah ei Seventh Day Adventist te in ah i kisap mahmah pen. Sabbath tanna tawh tua khamuanna kingah lo. Thukham 10 zuihna tawh tua khamuanna kingah peuhmah lo. Tua khamuanna hi ei tuni in ah i kisap pen maw? A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khamuanna na ngah khit ciangin ah bangci, kei hong piak, ka piak nuntakna tui a dawn mi in ah bangci, dangtak nawn lo ding bek tham lo in ah, ama sung panin ah nuntakna tui hong phulkhia ding hi. Halleluiah. Tua numeinu ne maw? A telsiam hih Messiah hi ci-a a telsiam khit ciangin ah bangci, om mawkmawk thei nawn lo in ah, tua nuntakna a ngah khit teh a khua lam a tai vingveng in ah, mite kiangah va gen in ah, a khuapihte tampi tak hong paipih hi. Maw, hong paipih hi. Ute naute, tuni in ah Jesu sungah khamuanna i neih khit ciangin ah, Jesu hong piak ahi a lamdang gupkhiatna i ngah khit ciangin ah om mawkmawk ding i hiam? Seventh Day Adventist thuman ka muh khit ciangin ah, hih bangin ah om mawkmawk leng, ka society, ka khuasung, ka u le ka nau sungah Sabbath tan zong baih lo dingah a khatna mate. Tua khit ciangin ah hihte ah tangko nuam ing cih ka lungsim a deihtaka ka ngaihsut khit ciangin ah, sipuai dingah ka ngaihsut inn sai mate, tua teng hoihtaka geelna tawh ihmu thei lo liangah, hih tengah sialkhawi dingah, hih tengah sumbuk lam dingah ka sang sepna teng tawh ci-a sipuai planning deihtaka ka suaisa teng pen a tua teng zuaka Pune ah ka taisuk teh mate. Pasian in ah ama nasem dingin ah hong zang zaw hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Ute naute, tuni in ah tua bek ci kei ni. Maw? Pasian in ah nang le kei tuni in ah hong zang nuam a, hih thumaante pen tutpih hithiat ding hi lo hi ve maw? Tutpih hithiat ding hi lo. Khamuanna bek tham lo in ah midangte khamuansak nadingin ah i deihsakna zong i kil i lah kul hi. Siate bek hi lo, tuni in ah thu um mi khat ciat in ah, lay member-te in ah zong i sep ding tampi om hi maw? Tu laitakin ah nasem, i nasepna ah i lawmte tawh thu kikum hi ve maw? I lawmte Seventh Day Adventist lo, ahih kei leh Christian ahi lote khat tawh kikum in ah, no bang hang voksa ne lo, tua teng bek ah zong na genna bang, no bang hang lam, mate, nang bang hang ci dan, tua bang, tua bang, nang bang hang ci in ah, a hangte i genna, mate, i tua teng tam gen semsem, tam gen semsem le teh lungmuanna le nangma sungah lungdamna om ding hi. Tua numeinu in ah zong pen a tui tawi lai ding maw? A tui, nidang a tui tawi a thadah mahmah pen, mate, a tua pen a tui um teng nusia in ah khua sungah tai vingveng hi ci ve. Tua nuntakna hi ei tuni in ah eite i kisap, mate. Eite in ah tua nei ding hi hang. Ute naute, tuni in ah tua i neih loh ciangin ah pawlpi ahi zongin ah, doctrine ahi zongin ah tampi tak kibuai hi cih pen tuni in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Hiah Ellen G. White lai-atna ahi. Ellen G. White lai-atna, Desire of Ages, Khangcin Lungdeih, mate, Khangcin Lungdeih ci in ah, ei Zomite in bel Desire of Ages pen A topic bek bata pian pan hi ang mate. A dangte bel a bawl laitak hi na. Ellen G. White lai-at sung tengah khum ka sak penpen le sim nuam ka sak penpen, sermon ding na tam hong pia penpen Desire of Ages hi ei. Maw, mai 400 bang ahi ve. Tua pen tun kizo dek ta. Tua bang pen, bang khat i neih a leh khangcin lungdeih cih dan khat hi ve mate. Tua hi na, tua taka pen Jesu i nuntak sunga teng a ki-at mang ahi ve. Hi na, tua tengah bang ci hiam cih leh, tua taka lai mai 187 ah bang ci hiam cih leh, a dangtak kam dingin hih leitung tui a dawn mi in a dangtak kik dingin a dawn ahi hi ci. A dangtak kap nadingin ah hih leitung tui a dawn mi in a dangtak kik nadingin ah a dawn ahi hi. I telsiam na, leitungah e maw, i hauh nopna, hau nuam o, hau o, mate. Hau ta ngei ci ding na, tun lungkim ta ngei ci om peuhmah lo, kihau nuam semsem, kihau nuam semsem maw. Tu laitakin ah bang, nunga FB ah bang ki-at hiam cih leh, President Donald Trump in ah a khasum pen, a sep tunga kipan pen a khasum pia khat zong ne lo in ah, a gam mi a haksa zawte pen hawm den hi ci ve. Kum khat a a khasum pen teng 4, kha thum teh teng 1 ta hi ve, dollar teng 1 ta. Tu tunga zong pen khat, tu tunga mate tua quarter thumna pen a khasum lai in ah, tuate mun khatah va pia hi cih pen ki-at ahi ve maw. Mi pawl ngaihsun leute amah pen billion 10 bang a nei ahi ve. Tan 10000 bang a nei ahi ve maw. Ngaihsun vo. Tan 10000. Tua leh tan 10000 a nei kha pa khat in ah teng 1 piak pen baih hi lo maw, thupi lopi ci kha ding na hi ve. Tua hi leh Donald Trump lo a tan 10 a nei, mate, tan 10 tungsi a nei pen mi a za vala om hi ei leitungah maw, mihau. Tuate in ah bang pia khia? Leitung hauhna pen maw, i ngah a leh kingah nuam semsem, kingah nuam semsem. Pek 10 na neih lak pan ah pek khat, 10 a khat na piak pen baih mahmah lel hi. 100 a 10 baih lai, 1000 a 100 baih lai, 10000 ah 1000, 1000 in bang teng lei thei? Teng 1 ah 10000, tua 10000 na khasum pen 1000 ci leng, teng 1, mi khat in ah teng 10 hong pia ning in ah maw, te 10 a khat teng 1 pia in aw ci leh, teng 10 teng pia. I khut sungah om lian leh a teng 1 piak ding pen haksa semsem ding hi ei mate. Ai na, ka cihnopna, leitung hauhna, ute naute, minthan nopna, ai kei a leh sex lam, leitung nopna a tuamtuam, mi a zui khinte in ah, ei, lungkim khin ing ei ci om peuhmah lo. Behlap to, behlap to hi ci mawk ahi ve maw. Tua manin ah hih takah a dangtak kam dingin leitung tui a dawn mi in a dangtak kik dingin a dawn ahi hi. Leitung mi khempeuh in kisapna nei, tua hangin lungkim zo lo, a kisap uh a ngah nadingin a hanciamciam dente ahi uh hi. Tua a kisapna uh a pia thei khat bek om a, leitung in a kisap mahmah ahi khangcin lungdeih Jesu Khrist ahi hi. Halleluiah. Tuni-in ah na kisap khempeuh hong pia thei ding pen Jesu bek hi. Nik le puan kisam ci. Na kisap teng tawh lungkim o, mate. Ahi hangin ah na deih teng tawh na kaihkhop, na kaihkhop a leh sum nei lete, i deih pen bei lo. Ahi hangin ah i kisap ciang hong pia, leitunga lungkimna, leitunga mihau penpen bang hiam cih leh a neih tawh a lungkimte pen mihau penpente hi kici ven, mate. Ahi na, Jesu in ah tua i kisapna khempeuhte hong pia thei hi. Tuni-in ah leitung i hong piak ahi tui dawn lo in ah Jesu Khrist hong piak tui a dawn dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. A tawpna ah, i ciapteh dingin ah khat hong gen leng. 1945 kum in ah US in ah tembaw pi khat nei ahi ve. Tua pen Indianapolis ci ahi ve maw. Indianapolis, Sia Lian Pau te omna mate. A tembaw pen warship ci-in ah gal kidona tembaw ahi ve. Tua golpi khat om in ah, tua pen Japan tawh a kido ding lai-a, Japan do nadinga galvan tampi tak pua uh ahi ve. Pua in ah, amah pen galdo tembaw pi hi in ah, tua tak panin ah Indianapolis mah panin ah paikhia hi ci ahi ve. Galkap pen 1196, 1200 kim bang tuang ahi ve. Tua hi in ah, amaute in ah, galvan tampi tak pua. Pua in ah lungmuang takin ah a pai laitak un ah ci ei ve. A pai laitakin ah Japan te i yingohte maw khat in ah tua pen na na mu. Amau pen lungchong i lam pen bang ci a lungchong khin a ngaihsun ni in ah amau bangmah na na ngaihsun lo. Ahi hang a tua Japan torpedo a kici mate, yingohte maw khat in ah torpedo tawh kap hi ci ei ve. A kap a leh khatvei kap, kap in ah tua a galvan puak hon khat pen hong kithehzai puak kham. Khatvei a kap leuleu a leh a lai pan a kap tan ci mawk ei ve. A lai pan a kap tan in ah a tua tembawpi zong tu hong tumsuk. Thakhat in ah mi 300 val bang si pah. Tua khit ciangin ah mi pen tui sungah maw hong lamto, tua a nengneng mate, tembaw van nengneng tua tungah tuang ngeingai hi ci ei ve. Siluang 300 400 val pen tua tui tungah hong om. Tun ngaman a kici shark mate, tua ngasa sanete hong pai. Siluangte pen hong ne ci ei ve. Hong ne in ah nak lauhuai lua, pawlkhat a liamte zong pen a tua a sagim mate, a sisan gim pen a zak uh ciangin ah amau tuate khawng zong pen a hing lai zong ne hi ci. Nak lauhuai lua. Tua bangin ah tui tungah om uh hi ci ei ve. Tui tungah om in ah tua takah siavuan pan ah bang ci hiam cih leh a dam laite khempeuh lakah a zak khawm a, na lawmte kiangah zong gen un ci ei ve maw. Gen un, ute naute aw, hehpihna tawh hih tuipi tui kuaman dawn peuhmah kei un cih pen a vaikhak hi ci ei ve. In ah khat le khat kigen tek ai ve. Tuipi tui kuaman dawn kei un ci. A dang uh tak maw, a dang uh keu. A dang uh keu in ah a hiang a, a siavuan pen pan ah kuaman hih tui dawn kei un, dawn peuhmah kei un ci hi ci ei ve maw. Dawn peuhmah kei un ci. Pawlkhat in ah bang ci, tui dang om lopi ka dang keu lua ci. A dawn pawlkhat om. Dawn semsem. Tuipi tui cih pen ci tui dan ei ve maw. Ci tui dan a laih ciang dawn a dang keu pha lo. Dawn semsem, dang keu semsem, dawn semsem. Tua tawh amau a ni khat ni khawng a si mawk uh ci ei ve. Tua bang a tuipi dawn. Dawn peuhmah kei un ci a a thuak te. A ni li ni ciangin ah KCE maw, vanleng khat hong pai ci ei ve. Amau a tua a tembaw a siat lam zong thei lo. A hiang a vanleng khat pen hong tai in ah, hong leng in ah, a muhte a, galkap tampi tak tui a om a muhte a, a hoih tak a ette US galkap, ama galkap pihte cih a theih ciangin ah ci ei ve. Tua vanlengte pen tui tunga khawl ding a kiphal ngei lo. US kumpi in ah, a ngeina khauh mahmah a, a bawl pen. Amah in ah tua takah va kum in ah mi 75 bang honkhia hi ci ei ve. Tua teng va lenpih velval in ah, tua tak pan ah a manlang a tembaw hong paipih in ah, tua tembaw tawh a dam lai teng honkhia in ah. 1196 lak pan ah mi 317 bek dam hi ci. Tua teng pen a kidot kik uh ciang bang ci hiam cih leh, nang bang hang in ah nungta thei na hi uh hiam ci. I bang khat, ka siavuan pa un ah ci ei ve maw, siavuan pa in ah tuipi tui dawn peuhmah kei un ci a, a ot ot pen ko tua teng kipasing in ah a dawn lo teng a dam hi ung ci mawk hi ci ei ve. Bang hang, tuipi tui a dawn ciangin ah dang keu semsem, ci tui dawn le teh maw, a den teh, a ci tui dawn le teh, tui tampi na dang keu kam ding a, tui tampi na dawn kei a leh, i dang keu kam lo ei ve, kidang keu semsem. Tua hi teh a, ci tui dawn, dawn in ah, tua a dang keu ei teh a, dawn beh, dawn beh in ah, si uh hi ci. Tua bang lian mah in ah, ute naute, leitung nopsakna, sex te zong in ah, le sum le pai zong in ah, hauhnopna ahi zong in ah, hihte khempeuh in ah, ciangtan nei lo in ah, hong buaisak toto ding na upna tuni in ah, hong buaisak ding hi. Tua in ah leitung i hong piak tui hi a. Ahi hangin ah Khrist kiang pan ah hong pai ahi tui ahi a leh, tua in ah amau a nuntakna uh ah, tua tui a dawnna tungtawn in ah, dangtak nawn lo bek tham lo, midangte adingin ah, amau sung pan in ah, tuisam phulkhia ding hi. Halleluiah. Tuni in ah, Jesu kiang pan ah tui i dawn takpi hiam i cih pen, dawn takpi mah ing, i dawn takpi hiam ci leng bel, a dawn teng khut lam ci leng bel, khut lam ngei ngai ding in ah, ahi hangin ah, tua a dawn taktakte, teci in ah bang hiam ci leh, amau sung pan ah nuntakna tui phulkhia kik ding hi, mite adingin ah hawmsawn kik ding hi ci. Maw, tua ahih manin ah ute naute, tuni in ah leitung hong piak tui hi lo in ah, Samaria numeinu in ah, tua tui a dawn nadingin ah, Topa aw, ka mawhna mawh mah ing ei ci-in ah, kisikna tawh Topa kiangah a zot ciangin ah Topa in ah tua thuman a dangtak ngei loh nading tua tuite na na pia hi. Tua mah bangin ah eite in ah zong maw, Jesu kiangah pai ni. A tawpna ah, hiah Desire of Ages 195na ah bang ci hiam cih leh, a tawpkhakna ah bang ci at hiam cih leh, hih numeinu pen Khazih sunga upna tawh nungta Pasian tate etsakna ahi hi ci. Hih Samaria numeinu pen maw, Khazih sunga nungta Pasian tate etsakna hi. Thuhilhna man Pasian gam thu tangko dingin, nasepna nei dingin, piangthak a nuntakna tui a dawnte pen tua nuntakna tui khuk hong suakin, maw, hong suakin, a tui dawnte pen a tui piate hong suak hi ci. A tui dawnte pen a tui piate hong suak hi. From the receiver to the giver. I telsiam na. Jesu kiang panin ah nuntakna tui na dawn a leh tua nuntakna tui pen midangte tungah letsen kan thei ding hi teh ci. I dawn takpi hiam, a thakin ah kisit kik ni maw. Lungsim sunga Khazih hehpihna pen sehnel gamkeu a tuikhuk tui a mite dangkeu a phasak a mangthang dingte in a dawn bang ahi hi ci. Maw, lungsim sunga mite in ah bangci a lungsim sung uh a dangtak, ute naute, tuni ah na vengte kiangah hawh in. A thanemna tampi tak om ding. Thu a theih behnop, Pasian thu a theih behnop tampi om ding. A lungsim sunga, mate, Khrist a nei nai lo honpi khat om. Tuate sungah eite in ah i hopsot theihna pen Samari nu in ah, maw, Samari in ah Jesu kiang pan a nuntakna tui a ngah mah bangin ah nang le kei in ah zong tua a hawmsawn, maw, i hopsotna tungtawnin ah Jesu kiang pan a nuntakna tui ngah taktak hi hang cih teci panna hi. Ei Seventh Day Adventist te in ah i vekpi in ah tua ngah kim dingin ah tuni in ah i kideihsak a, i ngah kim nadingin ah Topa kiangah ngen ni. I mawhna khempeuh eite in ah tuni in ah hih i kisakna khempeuh kiniamkhiat in ah, i mawhnate, maw, mawhmawh kik lo in ah kisik i cihte tuate a zang nawn lo. Kisik in ah, tua bangin ah Pasian kiangah i pai ciangin ah i mawhnate hong maisak in ah eite hong gumkhia in ah tua gupkhiatna, lungmuanna le tawntung nuntakna pen hong piakna tungtawn ah mite tungah hawmsawn thei ding hi hang. Ute naute, tuni in ah Samarian nu in ah Jesu kiangah tawntung nuntakna tui a ngah mah bangin ah nang le kei in ah Jesu kiang pan ah tawntung khamuanna le lungdamna a takpi i ngah ta hiam cih a thakin ah lungngai ni. Tua i ngahna tungtawn ah i nuntakna, Sabbath-te, thukhamte, sa siang lo neknate damdam in ah kilangsak in ah mite tungah eite in ah hawmsawn ding hi hang cih hong gen nuam ing. I tan ciat in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam.